Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Араионтә биуџьетқәа урҭ шԥашьақәгылоу, уахь инеиуа аԥара абанырхуеи, ишԥанырхуеи, абри ауп уаха ҳазлацәажәо. Хықәкыла ҳазааҭгылоит Гәдоуҭа араион. Иазгәасҭар сҭахуп ҳаԥхьаҟа егьырҭ араионқәагьы ҳрылацәажәар шаҳҭаху. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Жәлар реизара аекономикатә политикеи ареформақәеи рызҵаатәқәа рзы аҟәша адепутат Гурам Барганџьиа, Гәдоуҭа араион афинанс ҟәша аиҳабы Роман Гамсаниа, аекономист Руслан Наҷҟьебиа. Ҳдырраҭара иалахәхараны иҟан Гәдоуҭа араионтә еизара аҟынтә адепутатцәа, аха ԥсышәала ацәажәара ҳцәыуадаҩуп рҳәан, уаха ҳаефир ахь ааира мап ацәыркит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Гәдоуҭатәи араион биуџьет 2016 шықәса рзы ишьақәнаргылеит 378 миллион мааҭ. Иаҳҳәап, 2015 шықәса иаҽҳарԥшуазар, абиуџьет еизҳаит 10%-к рыла. Нас сара адырра ахьынӡасымоу ала. Ҳаиҿцәажәара хацыркуа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳалацәажәар сҭахуп раԥхьа абиуџьет шышьақәгылоу, излашьақәгылоу атәы, шәара, Роман Гьаргь-иԥа, убри атәы шәалацәажәар сҭахуп. Ҳраионтә биуџьет ишьақәгылоуп раԥхьа ҳхатәы ашәахтәқәа рҟынтәи иааиуа аԥарала. Уи 288 миллион ыҟоуп. Насгьы адотациа ареспублика абиуџьет иҳанаҭо ала 125 миллион. Убрантәи ҳдоходқәа 14 шықәса рзыҳәан 413 миллион рҟынӡа изҳауеит. Иара ахашәалатә хәҭа злашьақәгылои? Ахашәалатә хәҭа злашьақәгылоу уи аус зуо араион аҿы апредприятиақәа, аорганизациақәа ашәахтәқәа иршәу аҟынтәи, убри адагьы 15-тәи ашықәс азыҳәан азакәан ирыдыркылаз Риҵеи Афони абилеҭ аҟынтәи 100 мааҭк финансовый помощь 100-100 мааҭ аланагала. 100-100 мааҭ алагаланы, убрантәигьы 17-тәи шықәса азыҳәан планс иҳамоуп 92 миллион рҿынӡа апоступление ҳауеит ҳәа. Нас абри ахашәалатә хәҭа ҳаналацәажәа, иарбан наплакқәоу иаҳа ахашәалатә хәҭа шьақәзыргыло, иаҳа абиуџьет ахашәала бзиа иазҭо? Ихыблагь, Риҵа, Афон, Риҵа, Афонгьы иароуп, аха акурорттә сфероуп. Акурорттә сфера зегь раасҭа ашәахтәқәа зшәо араион аҿы, ас апредприятиа дуқәа ирацәаны изшәо араион аҿы даара имаҷуп. Аиҳарак зшәо акурорттә сфероуп. Уи гостиницақәа гылоума, ас асасдкыларҭақәа, ахәыҷқәа, адуқәа, агостиницақәа. Роман дызлацәажәоз абарҭ аихшьаалақәа араион абиуџьет еиқәзыршәо, убарҭ, нас аналогқәа уи акы, нас дара аналогқәа зегьы еиԥшым, нас абиуџьет аҳәынҭқарратә ашҟа ицо иҟоуп, нас иара аҩныҵҟатәи абиуџьет аҿы иаанхо подоходный налог ззырҳәо 100%-к инарықәыршәаны аҩныҵҟа иаанхоит, аҩныҵҟатәи абиуџьетқәа рҿы. Нас адгьыл ашәахтәқәагьы убри 100%-к аҩныҵҟатәи абиуџьетқәа рҿы иаанхоит. Даҽакы изхиҳәааз акурорттә хеилакқәа иршәо аналог убригьы ашәахтәқәа убарҭгьы иаанхоит 100%-кны иара аҭыԥантәи абиуџьет аҿы. Нас убасгьы иҟоуп ари ашәахтә иалам аагарҭақәа ыҟазар акы, нас убригьы нас иара 100%-кны убри иаанхоит, аҭыԥантәи абиуџьет ашҟа инеиуеит, убри инақәыршәаны иара аҩныҵҟатәи абиуџьет анзаҳҳәо, нас ахеилак иахьа шаҟа мааҭ аԥара ыҟаз аӡбахә шәеиҳәеит, убри еиқәнаршәоит иара зегьы аҩныҵҟатәи нас абиуџьет ҳәа ҳзышьҭоу. Сара иацысҵар сҭахуп, иара абри Риҵатәи апарк, насгьы Афонтәи аҳаԥы рыбзоурала шәара шәхатә биуџьет иацышәҵартә алшара шәоуит. Убри иаҳнарбоит иара Риҵатәи апарки Афонтәи аԥешьара рыдагьы, егьырҭ економикатә агентқәа иҟақәоу араионқәа рҿы аус адуулар, абиуџьет, рхатәы биуџьет, собственные средства дзыхцәажәоз, Роман, иацуҵар алшоит. Акыкәымкәа, ҩынтәымкәа адокументқәа рҿгьы, агәаҭарақәа рҿгьы ирбахьеит, игәарҭахьеит, игәазҭауа, абиуџьет, рхатә биуџьет формирование анымҩаԥысуа, аекономикатә отдел ироуа аинформациа налоговая рҟынтәи, ашықәс 15-тәи аума, 16-тәи аума, ахыԥхьаӡарақәа иԥсахӡамкәа иалоуп. Мамзаргьы 10-15 процент иацҵаны иаларҵон. Арахь иаҳбоит ҳара, дара абиуџьет иаларҵо аԥара, налоговый анырыԥхьаӡо, иргоит общий оборот ирымоу аҟынтәи. Убри общий оборот дара иаҳнарбоит, иаҳҳәап, 100 мааҭк. Уажәы ажәлар ателехәаԥшцәа иаҳзыӡырҩуа зегьы економикатә образование рымаӡам, азы абас иаартны иаҳҳәап ишоуа. Иаҳҳәап, 100 мааҭк оборот дырбоит. Иара убри 100 мааҭк аҟынтәи оборот аҟынтә иԥхьаӡаны налоговый иаҳдырбоит 100-тә иршәаша. Нас ашықәс анынҵәалак, иаҳбоит дара оборот 100 мааҭ акәымкәа, 300 мааҭ рыман. Аха адырҩашықәсан абиуџьет анрыдыркыло, еиҭа оборот 100 мааҭк аҟынтә иԥхьаӡаны ахьӡу 100-тә абиуџьет ахь иааиуа ахшала еиҭа убри аларҵон. Убри азҵаара ҽакала иазнеизар, абри Риҵатәи апарки Афонтәи ҳаԥеиԥш уазнеир, абиуџьет иҵегь иацуҵар ауеит сгәанала, араион усгьы даараӡа ибзианы аус руеит. Аҵыхәтәантәи ашықәса уи ақьаадқәагьы дырбоит, иара город уаларгьы убартә иоуп. Аиашазы, нас, иҟоуп аҩыза азакәан, иахьӡуп урысшәала, ну, иахьӡуп иара Гәдоуҭа араион ацхыраара азыҟаҵара ҳәа. Нас убри инақәыршәан, абра зыӡбахә иҳәоз Риҵатәи апарки Афонтәи аҳаԥи иаанаго цхыраарас иамоуп убри араион аҿы, нас уа иара иаанаго зегь уахь ицом, аха нас хәҭак-хәҭак, цхыраарак аҳасабала. Цхыраарак аҳасабала, егьырҭ зегьы нас иаанаго аҳәынҭқарратә биуџьет ашҟа ицоит, ари нас уажәы зегьы проблемас иҟоу зегьы араион аҿы аӡбоит ҳәангьы ииашаӡам, аха нас цхыраара ҳасабуп, нас акыр рхы иадырхәоит араионқәа рҿы, нас џьара қыҭанхамҩак аҿоума, иара ақалақь аҿы апроблемақәа иҟоу, нас усгьы изымдыруа аӡәгьы ҳаҟаӡам, убарҭ нас рхы иацырхрааны, маҷ-маҷла, нас, иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан, нас, иаԥырхагаӡам. Нас даҽакы абра аихшьаала аныҟарҵо аԥхьа далацәажәан иҳәеит аҩыза ҷкәын, иара абиуџьет процесс азакәан излаҳәо ала, аԥхьа абиуџьет аиқәыршәара аиндикативтә план ҳәа иҟоуп, абри апредприятиақәа, анхамҩатә усқәа зегьы абарҭ нас рыхшьаала ҟаҵаны, убри инақәыршәаны иара абиуџьет ҳазлацәажәо аус, нас, иахьӡуи, аҽеизнагоит. Абиуџьет азакәан, ишыжәдыруа еиԥш, ари нас 15 шықәса ианвар 1 азыҳәан, иахьӡуи, аусура иалагеит, 14 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылаз ауп абри. Убас иара абиуџьет неиқәыршәогьы асоциалтә економикатә ҭагылазаашьа инақәыршәаны убри азакәангьы иаҿыԥшны ауп абри шыҟарҵо, аха уи изҿыԥшу азакәан уи хәыҷык заа ирыдкылан, 99 шықәса рзы акәымзшәа сжьар сҭахым. Уигьы усҟан аҭагылазаашьа, уажәы аҭагылазаашьақәа еиԥшқәам, убри, наверное, иара иаҭахуп ҿыц ахәаԥшра, даҽа подходк, даҽа знеишьак аҭахуп. Азакәан иахьӡуп асоциал-економикатә ҭагылазаашьа ҳәа изыхьӡу, убри нас аиндикативтә план, иахьӡу абиуџьет аныҟарҵо иеиҿдырԥшуа убри асоциал-економикатә ҭагылазаашьа азакәан алоуп. Убри хәыҷык аусура адулара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас ԥхьаҟа иҵегьы аус ӷәӷәақәа шьҭоуп, убри аус адызулаша хшыҩла иазнеиуа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахәамԥшрада ԥсыхәа амаӡам, избанзар аиҿырԥшгақәа иашам ҳәа сгәы иаанагоит, абыржә ҳахьахәаԥшуа, планирование ззырҳәо, ҳара ҳаплан иадаҳҵо, иаанагаҵәҟьо еиқәшәом, убри азыҳәан убра хәыҷык, нас, убри еиқәыршәазар, иара абиуџьет ахаҭагьы маҷк хыԥхьаӡарала, ԥаралагьы еиҳа иҭбаахон ҳәа сгәы иаанагоит. Сара иацысҵар сҭахын, абри азакәан есымша аус адулатәуп, еилкаауп, азакәан шаҟа аус адуло, шаҟа ииашаны ишьақәыргылоу ала абиуџьет иазеиӷьуп, иара абиуџьет иадҳәалоу азакәан акәзар, уи еилкаауп, аха, иаҳҳәап, убри индикативное планирование шәызҿу, хаҭала иахьазыҳәан хар амамкәа иҟоуп, закәан рацәак иавубаша ҳәа акгьы амаӡам. Аусқәа ахьаҳухьоу аорганизациақәа рыла иаҳбоит, аекономикатә отдел ахадара, насгьы егьырҭ отделқәа маҷк ибзианы аус адырулар, иуԥхьаӡартә иҟоуп, избанзар ҳара иаҳзыԥхьаӡеит, егьырҭгьы ҳара ҳҩызцәа роуп, дара раасҭа ҳаиӷьуп, раасҭа ҳаиҵәоуп ҳҳәаӡом, ирыԥхьаӡар рылшоит, насгьы при формировании индикативного плана они могли бы заложить в бюджет, и бюджет ҽакалагьы ирдыркылар ауан. Уи шықәсыкӡам, ҩышықәсаӡам, хышықәсаӡам, Аԥсны Гәдоуҭа араион мацара акәӡам, араионқәа зегьы-зегьы рҿы абри аҩыза апроблема ыҟоуп иахьатәи аамҭазы. Иашоуп. Сара исҳәаз даҽа жәақәак рыла иуҳәеит, иашоуп зегьы. Иара абиуџьет ахаҭа ашьақәгылашьа ҳалацәажәозар, адотациақәа ҳрылацәажәап? Дотациа изҳауагьы ишәасҳәоит уажәы, абри ҳбиуџьет 17-тәи ашықәсатәы 413 миллион иҟоу рҟынтәи 260 миллион рҿынӡа алафахәоуп изго. Асоциалтә сфера алафахәы. Иахьатәи афонд, алафахәы, мызктәи афонд араион аҿы 20 миллион еиҳауп. Гәдоуҭа араион аҿы 29 школ ыҟоуп. Абольница акы ыҟоуп, Афон абольница ыҟоуп, аполиклиника ҳамоуп, акультуратә хан ҳамоуп. Убарҭ зегьы рлафахәы инаамҭоу ашәаразаҳан мызкы 20 миллион аҭахуп. Абри индикативный план шәалацәажәо ианышәҳәо, иазгәаҳҭар, основные платежи ҳазырҳәо аԥхынроуп инаало. Аха аԥхынра иаауо уи нас аԥара аныҟоу, ианырацәоу, алафахәы ашәара мариоуп. Аӡынра, аӡынтәи амзқәа рзы иуадаҩуп азаҳан, иаҳагьы убри иазкны адотациа ҳауеит. 17-тәи шықәса, ишысҳәаз еиԥш, 125 миллион, убри инаамҭоу алафахәы роурц азаҳан, аус зуо, абри адотациа зызку асоциалтә сфера мацара рлафахәы ауп. Иахьа нас исҳәар сҭахуп, абра шьҭа ҩышықәсагьы акәым, инаамҭоу Гәдоуҭа араион, аӡынра акәӡам, аԥхынра акәӡам, алафахәы амза аналаго рызегьы роуеит. Убри иуа проблема ҳамаӡам, алафахәы инаамҭоу ирмоут ҳа ҳраион аҿы. Убас иҟоуп, Аслан, иара араионқәак изырҿы, иахьа араионқәас иҳамоу адотациа змоу акагьы ыҟаӡам. Нас абри абиуџьет абаланс амазароуп, абиуџьет нас адефицити, нас апрофицити иҟақәоу зегьы ижәдыруоуп, сара салацәажәом. Убри еиқәшәарц азыҳәан инухраны иҟоу, иааираны иҟоу, убри еиқәшәарц азыҳәан абарҭ узлацәажәозгьы арҵаҩцәа руалафахәы, нас ихьчоу астатиақәа ҳәа иҟоуп, убарҭ нас иахьӡу агхара рмоурц азыҳәан, убри нас азыҳәан абас иадкылоуп абри адотациақәа захьӡу. Иахьа иашоуп, ҳраионқәа зегьы еиӷьзар, еиӷьын ирымазар дара рхатә ԥарақәа дотациала акәымкәа, аха нас ус, араион ахы ныҟәнагартә ианыҟалалак уи еилкаауп, аха ус иаҳа имариан, аха иахьа абас иҟоуп аҭагылазаашьа, адотациа нас аҳәынҭқарратә биуџьет, аҩныҵҟатәи абиуџьетқәа ирыцхраауеит, нас уи цәгьарагьы аҵаӡам, иара иахьӡуи. Уи уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам, уаҳа ԥсыхәа амам. Иара ауалафахәы аӡбахә уҳәозар, иара аҳәынҭқарратә биуџьет амацарагьы ирацәаӡаны, нас абжа еиҳамзаргьы, иара ауалафахәы мацара иагоит азыҳәан, нас ауаҩы аус зуа илафахәы иоуроуп, адагьы ԥсыхәа амам, уи иара астатиа ихьчоуп, иумҭаргьы азин унаҭаӡом азакәан ҳара ҳазлацәажәо иахьа. Уи сагалахьала сара исҳәарц исҭахыз, иара азакәан апарламент депутатцәа ирыдыркылаз 2004 шықәса аҟынтәи абиуџьетный процесс атәы, бюджетное устройство иануп, иара адотациа конкреттә хырхарҭа амаӡам, аха иахьа Рома ишиҳәаз ала, убас иадҳәалоушәа ирымоуп, закәанла конкреттә хырхарҭа амаӡам иара. Насгьы уажәы Гәдоуҭа араион снаҵан, даҽа раионк атәы сҳәоит, проблемаҵас ҳзықәшәахьоу. Шәара улафахәы ианаамҭоу ишәызшәозар аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, уи шәара шәџьабаауп, избанзаргьы ҭара раионқәа рҿы игәаҳҭоит иара адотациа, значит, еиҟараны, не распределяют поквартально. Иаҳҳәап, џьара еиҳа иҳанирҭахызар, акурорт сезон аныҟам, еиҳа маҷ ианааиуа ҳазлахәқәа, егьырҭқәа. Убысҟан еиҳа иҳанирҭатәуп, егьи арахь иҟоуп араионқәа иахьырцәыцәгьоу, аха иҟараны ишрырҭац ирырҭоит. Убри проблемоуп. Иалҵуазгьы ҳҳәап, арахь иаҵаны анахь ирҭар, аха агосударственный бюджетгьы иара кәамаҵамақәа амоуп, уахьгьы иалҵуам, убри проблеманы иҟоуп аҳәынҭқарраҿы. Уи нас абиуџьет иаланагало аԥарақәа ртәы ҳҳәеит, иахьынтәи ауа ишаланагало ателехәаԥшцәа ирзеиҭаҳҳәеит. Уажәшьҭа ателехәаԥшцәа иаҳа зинтерес рымоу ахәҭахьы ҳаиасып ҳа ҳаиҿцәажәара, абиуџьет иаланагало аԥарақәа ахьцо рныхшьа. Аҟәрышь ахьцо. Убри, аҟәрышь ахьцо, убри атәы ҳазааҭгыла. Абиуџьет еиҳарак Нас ишәҳәеит ара ишысҳәаз еиԥш, алафахәы асоциалтә сфера, ҳара ҳбиуџьет убри иагоит. Нас текущие расходы ҳазырҳәо, уи абольница акәзар, амедикамент инаамҭоу иуроуп, абылтәы аскорый помощьқәа ироуроуп. Убас нас текущие расходы, убригьы инаамҭоу иаҳшәаратәы иҟалароуп. Агьыс аремонттә аргылартәқәа астатиа, убри отдельный статиоуп абиуџьет аҿы, убри иарбаны 17-тәи ашықәс азыҳәан иарбаны иҳамоуп 40 миллион инеиҳаны. Убра 17 миллион ақыҭақәа рзыҳәаноуп. Гәдоуҭа араион иахьа 20 қыҭа ыҟоуп. Ақыҭақәагьы ихәыҷӡам. Аиаша уашьҭазар, 17 миллион иахьа ақыҭа азыҳәан, 20 қыҭа рзыҳәан уи маҷуп аԥара. Аха аиашаны аус адуулар, уи 17 алагьы аус ҟауҵоит. Избанзар, ҵыԥхтәи ҳбиуџьет гәаҳҭар, арасходқәа ҵыԥхҵәатәигьы аагәаҳҭар, абас 17 еиҳаны ираҳамҭацт, аха аус адулоит. Ацқәа ҟарҵоит, амҩақәа ҟарҵоит, еицхырааны, ақыҭаҿы инхақәоу еицхырааны, избанзар, ҳара абыржәы аӡы ҟаҳҵозар, аус ахә ҳшәаӡом, аматериал ауп ирзаҳхәо. Ақыҭа ауаа еивагыланы рхала иҟарҵароуп. Убас позициас иҳамоуп, иаҳагьы лыҵшәа ҟалоит убри ала. Ауаҩы иџьабаа аналоу иаҳагьы даиҷаҳауеит, даиҷаҳауеит, нас. Ақыҭарақәа рҟны нас еиҳарак апроблемас иҟоу амҩа, аӡы, ашколқәа, иарбан алашара, афымца алашара, иарбан қыҭақәоу иаҳа зегь раԥхьаӡа иргыланы ацхыраара зҭаху? Ихауо абыржәы ақыҭақәа Гәдоуҭа араион ихабалак аӡәы узыҟаҵаӡом. Ақыҭақәа ыҟоуп, уа 20, 30 миллион руҭаргьы аӡы роуӡом. Уи Урыстәылантә инвестиционные проектқәа ҟарымҵозар, ҳара ҳраион алшарала иаҳзыҟаҵаӡом. Аха ихҳалшо, абыржәы Ҵыԥх, Ҵыԥхцәа, Џьырхәа қыҭа практически полностью аӡы роуратә иҟаҳҵеит. Лабырхәа қыҭа аиҳара аӡы роуратә. Абыржәы Калдахәара араионтә бюджетгьы ареспубликеи абиуџьети еицхырааны, абра шьҭа аргылара иалагахьеит абасеин, атрубақәа аахәаны ишьҭоуп, Калдахәара ақыҭа практически аиҳара аӡы роуратәы абыржә мызкы-ҩымз иҟарҵоит. Аацы ақыҭа, убас убригьы ихрымамзар, Жәандрыԥшь ақыҭа, Жәандрыԥшь макьана, макьана иҟаӡам, аха нас аположениақәа хыцәгьоуп. Уажәы аводозабор Хыԥсҭатәи Дәрыԥшьҟа иаауа аӡы уигьы уамак еиқәыршәам нас. Ҳаицәажәозар, уажәа ԥысҵәеит, аха ацхыраара дуӡӡа рынаҭоит араионқәа рҿы абри акомплекстә план ҳәа ҳазҿу. Абыржәы нас иалкаан, иалаҳкаауа ақыҭақәа проблемас иахыҟам акгьы ыҟаӡам, ақыҭақәа зегь проблемак рымоуп. Еиҳа ацхыраара абаҭахугьы ҳзыҳәаӡом, избанзар, арҭ 20 қыҭа зегьы ацхыраара рҭахымкәа иҟам, аха ҳаблацыԥхьаӡа қыҭак аҿы, ҳаблак аҿы еиҳа нас проблемак еиҳа иҟазар ҟалоит, амҩа еиҳа иахҽеим ыҟоуп, алашара хҽеим ыҟоуп, нас уи араион ахада ацәа изымдыруа аӡәгьы дыҟам, ҳара адепутатцәа уаантәи иалхқәоу аӡәгьы ҳаҟам, нас аамҭа ҳамам зегь рыӡбахә ҳзыҳәом акәымзар, рпроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Убри азыҳәан убарҭ ацхыраара абри акомплекстә план ҳәа шәызҿу, нас макьана иану зегьы сызшәаҳәом, хәыҷык сҳәозаргьы, межправкомиссиа ҳәа иҟоуп, убри убра иалацәажәараны иҟоуп, иҵегьы нас ашьақәырӷәӷәара аҭахуп азыҳәан, абарҭ аводозаборқәа зыӡбахә ҳҳәо аӡы хынтә рзаауа ақыҭақәа рҿы, алашара проблема столбқәа ртәоума, убри нас уа иарбақәоу ақыҭақәа даара ирацәоуп иахьа Гәдоуҭа араион аӡбахә уҳәозар. Уи Гәдоуҭа араион амацара акәӡам, иара аплан аҿы иану, ақыҭақәа зегьы нас досу рпроблемақәа зегьыҵәҟьа амаӡбозар, еиҳарак абжа рҿынӡа иаӡбаратәы сынтәатәила убас иҟоуп, нас ҳаԥыхьаҟа даҽак ҟалап, абзиара Анцәа иҟаҵа, изхысҳәаауа убриоуп. Нас ара маҷи-маҷи имеицылар ҟалом, имеицхыраар ҟалом зегьы, нас уажәы, хьӡи, хәҭала Гәдоуҭа араион аӡбахә ҳҳәозар, нас араион амч хәаӡом абри зныкала зегьы ақыҭақәа, 20 қыҭа иҟоу рҿы зегьы рпроблемақәа, нас, рҽеира. Азыҳәан абас, нас, абиуџьет маҷк арбоуп, акомплекстә план маҷк арбоуп, нас дара рхатәы аанагарак абиуџьет аҿы даҽа ихьӡи, иаазго, нас, ԥарак аанагарагьы иара убригьы, нас, ақыҭақәа инарыдҵо, абас ала ацхыраара ҟамҵозар, зныкала зегьы аиқәыршәара цәгьоуп. Са исҳәарц исҭахыз, расход, ныхра, абиуџьет ԥара ныхра аганахьала, еиҳарак 40% инеиҳаны аҵараиура, образование отдел ала ицоит, нас амедицина, егьырҭ. Иара абиуџьет раԥхьаӡа араион атәы нарыдыркыло, аҭыԥтә еизара, раионқәа рҿы џьара жәлар реизара ҳәа рыҩуеит, џьара еизара ҳәа рыҩуеит, дара отчетқәа ахьҵоу анырҩуагьы уи уахьахәаԥшуа аднақәа рҿы. Решение, ҳа ҳасабра номер акала ирыдыркылоит рбиуџьет. Иара абиуџьет аҿы разделҵас, адоходқәа рыла, арасходқәа рылагьы аныхрақәа роума, насгьы аҩныҵҟа иҟоу аразделқәа рыла ишашаны ахьҵоу аҟәрышь ануп. Образование отдел иамоуп, медицина отдел иамоуп, ахьӡу общегосударственные вопросы ҳәа иоуп, аныхырҭақәеи аагарҭақәеи. Иара убри закәанҵас иудкылоуп. Нас убри ашықәс, иаҳҳәап, 16-тәи ашықәс иадкылазар, 16-тәи ашықәс аҿы убри ишану унақәныҟәаны, ахьӡу инухралароуп аҟәрышь, иааиуагьы, ну, уа ирыԥхьаӡоит економика отдел, егьырҭ отделқәа, убри иақәшәалароуп. Нас ишԥаҟало? Иара абиуџьет аҿы, шәара ишәыдышәкылаз 2004 шықәса рзын иамоуп апринципқәа. Принципқәа рацәаны иамоуп. Соответствие, да, в соответствии с этими принципами. Иаарту принцип ыҟоуп, уа, нас, достоверность и так далее, принципқәа рацәоуп. Иара убри апринципқәа рҿгьы иануп, насгьы еиҟәшаны, ари араны, ишаны разделқәа рҿы иҟазароуп аҟәрышь. Ирыдыркылеит, иаҳҳәап, 16-тәи ашықәс рзын аусура иалагеит. Ус абстрактла исҳәоит, 16-тәи ашықәс ҳәа уажәтәи абиуџьет мацара цәаҩа акәӡам изхысҳәаауа. Ирыдыркылеит, аус руеит. Нас убри ашықәс аҩныҵҟа дара убырҭ, асобрание иалахәу ауаа, депутатцәа, аҭыԥтәи асобрание аҟны, аҭыԥтәи еизара, ирыдыркылоит арешениақәа, аҳасабқәа. Дара азин рымоуп, азакәан инақәыршәаны, дара рхатә ҳасабрақәа рыла, иахьӡу, вносить изменения, аԥсахрақәа аҩныҵҟа араздел аҟынтәи егьи араздел ахь иааигара. Есымша, есышықәса убри аҭагылазаашьа ыҟоуп, асоциалтә сфера аҟынтәи аҟәрышь ииасуеит жилищно-коммунальное хозяйство, егьырҭ убарҭ разделқәа рахь. Нас ақыҭарақәагьы астройкагьы рахь ииасуеит есымша. Уантәи иаҳбоит ҳара убарҭ апринципқәа нарҿаиҵо. Урҭ апринципқәа иаҭахымызҭгьы, апарламентари уа иалырҵаӡомызт. Убри азҵаара ҽакала иазнеитәуп, уи акәын изаҳҭахыз иахьа абра асобрание аҟынтәи ажәлар ҟаларц азы, ҳахцәажәарц азыҳәан. Апроблемақәа срыцуеит, афинанс аҟәша аиҳабыра шәымацара шәакәымкәа, егьырҭ отделқәа, ахаҭарнакцәа, раионқәа ахаҭарнакцәа ҳрацәажәахьеит, апроблема иҟоуп аҳәынҭқарраҿы. Захьӡу абри решениес иашәбои шәара? 16-й год, 16-тәи ашықәс азыҳәан абри ҳаргьы проблемас иҳаман, избанзар ари абиуџьет ианудукыло, зегь узгәаҭаӡом. Џьара амцхә ануҵаргьы ҟалоит, џьара имаҷны иануҵаргьы ҟалоит, уаԥхьаҟа ашықәсаҿы иуԥыло уздырӡом. Убри азыҳәан, абас аситуациа ҳанақәшәа, аекономиа аныҟала, разделқәак рҿы, абри образованиаҿы економиа аныҟала 16-тәи ашықәс азыҳәан, иара образование ахь иаҳшьҭуам, ашколқәа аремонтқәа зҭаху ирацәоуп. Абыржәы Абгархәык спортзал аҟаҵара иаҿуп. Аацы ашкол аҿы хәыб рхыбуеит, Бамборатәи ашкол аспортзал аҟаҵара иаҿуп. Убри ала, аекономиа иҟаз ала, иара араздел аҟынтәи. Ари араздел аҩныҵҟа, убри иашоуп, убри иашаны иааӡоуп, убри иашоуп. Асобрание ҳареи еиқәыршәаны убри азҵаара Мапгьы ркӡом, ҳа ҳсобраниаҿы абри азҵаара анықәҳаргылалак, мапгьы ркӡом, избанзар, нас иаҭаху даргьы ирбоит. Ииашоуп азыҳәан. Ааи. Иара убри, сзалагаз азҵаара, Роман ииҳәо иашоуп, иара араздел аҩныҵҟа иҟалаз асобрание рыҳасабрагьы аҭахӡам, иахаҭаху убоит, ихагоу убоит, абри рхала иаргар ауеит, аҩныҵҟа, внутри раздела, по статьям еилкаауп, аха ҳара иаҳбоит зныкымкәа, ҩынтәымкәа араионқәа еиуеиԥшқәам рҿын аекономиа ҟалоит аҵараиура раздел аҿын, амедицина раздел аҿын, ашықәс аҵыхәанӡа инеиуеит ахьӡу астатокҵас, егьи ашықәс ахь ииасуа, ижәдыруеит уи шыҟало. Нас собрание ахьӡу аизара раҳасабрала ииасуеит даҽа разделк ахь. Арахь даҽакала игәаҳҭахьеит, аекономиа аныҟало убысҟаноуп, иара изылҩаау, аԥара зылырҩааз, аҟәрышь зылырҩааз организациа иаҳҭахӡам ҳәа, если они от него отказались, мап ацәыркыр, убысҟан иҟалоит економиа. Аха зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҟалахьеит, зегьы еидкыланы шаҟа ҳасабҵас ишалҵуа сызшәаҳәом. Азаиавка захьӡу абухгалтерцәа инаргоит, афинансирование роуӡом, аԥара ирзылҩаауа ашықәсаан закәанҵас иадкылоу решение номер акала иаҳҳәоз инаргоит, ирырҭаӡом. Нас ашықәс аҵыхәаны статокҵас ииасуеит. Уи шәара шәраион акәӡам, ҽа раионк аҿоуп иахьгәаҳҭаз, убри зегь ҳақәшәахьеит. Ҳақәшәахьеит, иҟоуп убри. Убри апроблема шәара, финанстә отдел еиҳабу, шәара апарламент аҿы адепутатс шәыҟоуп, ҳасабрас ишәбои? Ари иара ауаа закәан иануп иаанхо аԥара иахьа сынтәа иузнымхазар, искусственно создаётся статок, вот в чём проблема. Уи ус иҟоу аҭагылазаашьақәа ыҟазар, абиуџьет еилазго ауаҩы дуаҩума, дахьӡу, предприятиоума, уи иара иахьӡу аҭагылазаашьа ыҟоуп убри ақәыӷәӷәара, иара азакәан ҳазлацәажәо излаҳәо ала. Ари 284-я, кажется, статья. Даараӡа еиқәыршәаны иҟоуп иахьатәи ҳазлацәажәо, иахьӡу, азакәан, убри аус узлацәажәозгьы иара ара иарбоуп. Ари 14 шықәса рзы ианҳадаҳкылоз иарбан хырхарҭаз ҳаззымхәыцыз акгьы ааӡам. Иара убри ахырхарҭагьы абра иануп. Нас астатиа аӡбахәгьы уҳәеит, ишанугьы удыруеит, аха абри иаанхозар игьежьыроуп. Ани цас ҳәаны аӡәы даԥырхагаханы иҟаиҵозар, уи иара азакәан ишаҳәо ала, иақәу абиуџьет счет ахь игьежьыроуп. Еи, ус ауп ишахәҭоу. Мамзаргьы акассатә разрыв абри шышәҳәоз еиԥш ианшәоуа, цас ҳәаны иҟаиҵозар, ишахәҭоу еиԥш ақәнага дақәшәароуп. Апрактикаҿы унақәшәалак, кассовый разрыв ахысра шәымоуп. Убри даара араион иацхраауеит аӡынра. Аԥара анмаҷу, иныҟам. Иныҟам аԥара. Агарҭа аныҟам, убри кассовый разрыв ҳазуҳәо, азакәан аҿы иануп, иақәшәо. Аха ашықәс наанҵәо, восполнить же надо. Восстановление остатка ҳаҟоуп, убри еиҵымзароуп уостаток. Аҿыц биуџьет аилԥыршәара шаналаго. Аҿыц биуџьет аҿы, ааи. Ааи. Ҳа ҳраион аҿы убри проблема иҳамаӡам. Сынтәагьы иҳамаӡам. Ашықәс ҳанҭалоз, 16-тәи ашықәс ҳанҭалоз 5 миллионк остаток ҳаман. Уара ишуҳәаз еиԥш, арешение, ҳсобрание арешение ала инаҳхит, ҳбиуџьет ианыз астатиақәа рызегьы ишахәҭаз ираҳҭеит, ҳдоходқәа еиҳахеит. Ҳара ҳдоходқәа еиҳахеит, 15 миллион еиҳа, 16 миллион аҿынӡа ҳа ҳдоходқәа еиҳахеит 16-тәи ашықәс азы. Ишдыру еиԥш, нас иаԥҵан аконтрольтә палата. Ҳазлацәажәо абарҭ аилагарақәа абиуџьет процесс аҿы аҩныҵҟатәи аҭыԥ аҿоума, егьи иахьӡуи, аҳәынҭқарратә биуџьет аҿоума, убарҭ ахылаԥшра азҭо ҳәа иԥхьаӡоуп. Џьара аилагарак ыҟазаргьы, дара аконтрольтә, контроль иахьӡуи ахылаԥшратә еилазаара ахәшьара арҭароуп. Уи ахәшьара иарҭаз иқәымныҟәар адагьы ԥсыхәа рымаӡам, иахьӡуи аԥҟарақәа еилазго. Абыржәтәи асистема аус зуо аҿыц система, казначейская система ҳазырҳәо, даара акала ибзиоуп, избанзар аконтроль, аныхра, аконтроль аиҳарак иароуп измоу. Абыржәы иаҳҳәап, аремонт усутә иалагозар, удоговор еиқәмыршәакәан, усмета еиқәмыршәакәан, уқьаадқәа зегьы еиқәумыршәакәан иныҟоумҵан, иара аԥара знеиӡом. Абри казначейская системала аԥара знеиӡом. Иара астатиа иуҩыз, убиуџьет иану ада амцхә иуоур уҭахызаргьы иузуоуӡом. Избанзар уа ма решение собрания аҭахуп, иахәҭоу ақьаадқәа зегьы аҭахуп. Убри азыҳәан абри аҿыц иҟарҵаз аказначейская система даара иҳацхраауеит. Иахьа сара схалагьы финорган сеиҳабуп ҳәа игәасҭар сҭахызар, организациаҿ сымнеикәан апрограммала избоит ихнырхыз. Избоит аԥара ахьцаз, аплатежные поручения инаркны рызегьы убарҭоуп. Адоступ змоу изаҳан рызегьы убарҭоуп. Прозрачность ҳәа зырҳәо бюджета даара иацхраауеит абри аказначейская система иҟарҵаз. Иқәырҵаз. Убри гәҭакыс, Роман, узлацәажәоз аус, абри гәҭакыс иҳаманоуп ианҳадаҳкылоз, изҳадаҳкылозгьы. Ишуҳәаз еиԥш, ауаҩы иусураҿ дыштәоу ибоит иԥара ахьцо, иахьаауа. Қьаадк еиқәмыршәаӡакәан ус имариангьы иузыгаӡом аԥара, иара анаплакаҿгьы инеиӡом, иахьӡи, араион ахадараҿгьы изнеиӡом. Ари асистема нас даара, иахьӡи, абри аԥара аныхра азыҳәан даара иаҳзеиӷьуп ҳазыԥхьаӡон, абас иҳадаҳкылаз аусоуп. Нас уи алацәажәара ҳалагар, иара аамҭа хәыҷык ҳцәагар ҳшәоит, избанзар нас уи даара дук аус адаҳулеит, обиом иара аусуратәгьы маҷым. Убри ашьҭахь уи азымхакәа даҽа, иахьӡи, даҽа еилагарақәак ҟалар, уа нас аԥара министр ахылаԥшра азнауеит, иахьӡи, аконтрольтә палата ззаҳҳәо ахылаԥшра азнауеит, ара апарламент хылаԥшра азнаур ҟалоит азыҳәан, ара иеиҭаҵуа аԥарақәа, атрансферт ззырҳәо, иахылаԥшуа даара ирацәоуп, ус имариангьы ишуҭахугьы уналасныгьы, иахьӡу, иузалԥааӡом. Нас уи иахьа соуп, ԥхьаҟа иҵегьы иара асистема иҵегьы иҳарӷәӷәозар акәхап, избанзар нас еиҳа иазыцәгьазарц азыҳәан. Ари абанк ала иумгозар, ус унеины акассаҿы иуоу аԥарагьы уажәшьҭа нас атәы цәгьахеит азыҳәан, абри аԥарақәа реиҭаҵра изхысҳәаауа иахылаԥшуа даара ирацәаҩуп, иагьымариам. Иаҳдыруеит, ацифра мацара ҳҳәаргьы еилаҳкаауеит, абри Гәдоуҭа араион дуӡӡа 40 миллион аремонтқәа, аргыларақәа рзыҳәан имаҷу, иду, ирацәоу аԥара. Ари даараӡа имаҷуп. Уи аԥарала аума узыҟаҵаӡом. Егьа ҳдоходқәа ацлар, абарҭ аремонтқәа, астроительствақәа иаҳагьы иҟаҳҵон. Агородгьы ҳарԥшӡон, ақыҭақәагьы ҳрыцхраауан. Абыржәы агород 17-тәи ашықәс азыҳәан иазоушьҭоу 24 миллион, ну, шәа ижәдыруеит изакәу 24 миллион агород ду азыҳәан. Араион аӡбахә мҳәаӡакәа, араион аӡбахә мҳәаӡом. Уи даара имаҷуп аԥара. Иахьа ҳазегьы акы ҳаҿуп, нас, ицо-иаауа ҳбоит. Аплитка уԥсахыртә агород аҿы уалагар, иаго ҳдыруеит, имаҷуп. Амҩа ҟаҳҵоит ҳәа ҳалагар, уа уи аԥара ааигәарагьы узнеиуам. Убри азыҳәан егьи ҳдоход ацлар, иҵегьгьы ҟаҳҵон, иҵегьгьы алшарақәа ҳауан, уи асоциалтә сфера ирыхәҭоу иҳамшәар ҟалаӡом. Уи раԥхьатәи аусуп. Инаамҭоу рлафахәы роуроуп. Ашколқәа, иахьа ақыҭа школқәа рызегьы автобусқәа рымоуп. Ашкол ахәыҷқәа злацо, излаауо, убарҭ инаамҭоу рбылтәы ҭауҭәароуп. Зегь ҟауҵароуп. Абольница аус ауроуп, инаамҭоу аскори иҭыҵроуп. Убарҭ арасходқәа зегьы уи иахәҭоу расходқәоуп. Уи узаныхәом абиуџьет. Аха иҵегьы доход ҳамазар, иҵегьы аргыларақәа ҟаҳҵон, ақыҭақәагьы ҳрыцхраауан, иахәҭоу зегь ҟаҳҵон. Иашоуп, иазхом. Иара араион, ҳазлацәажәо араион мацара акәым, егьырҭ араионқәагьы, иара адотациа ишалоугьы алагьы иазхом абри аԥсҭазаара иадкылоу аусқәа зегьы рырҿиара. Сара раԥхьаӡа иргыланы хадарас исыԥхьаӡо акоммуналтә усбарҭақәа роуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амҩақәа ҟазҵаша, аӡқәа ҟазҵаша, иагьи РЭС ҳәа изышьҭоу алашарақәа ауаа ақыҭақәа рҿы абыржә 20 қыҭа угозар, лашарак хы бзиоу имаҷуп. Нас, иҵегьы убас егьырҭгьы ахырхарҭақәа аҵарадырраҿоума, нас, проблема ахьыҟам ыҟаӡам. Ҳара ҳазегьы иаҳгәалԥшьоу, ҿыц аусурҭақәа аартра, ҿыц, иахьӡу, нас, абри аусурҭа ҿыц аауртыцыԥхьаӡа еиҳа, нас, ауаҩы лафахәгьы иоуеит, аусурагьы далагоит. Нас араион ашҟагьы иаанагогьы, нас, капеик ҟанаҵап, зҳәаз еиԥш, иара абиуџьетгьы аҽеиҵнахроуп. Уи имариоу усым, сара издыруеит, нас, араион аҿы уи ахырхарҭа рхы адкыланы ишрымоу, нас, аус адулара ишаҿу, аха макьана зегьы, нас, ишаҳҭаху ала еизеиқәшәом, абзиара ҳақәгәыӷуеит зегьы, нас, бзиа ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Егьа ус иҟазаргьы, излауоу ала, ацхыраара, ақалақь аҿоума, егьи ақыҭанхамҩаҿоума, нас, цхыраарак иалшо ала иагмыжьӡакәан иааиуеит, иахагугьы рацәоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, нас, џьабаа ду зцу усуп ари, ҭабуп. Араион, нас, иагу иагьырацәазаргьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы араион биуџьет ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, нас, аизҳарахь, аизҳара амҩа иануп, нас, ара ишышәҳәаз еиԥш, еиҳараӡак абиуџьет хазырҭәаауа, иаҳа ихадоу аобиектқәа Риҵеи Афон Ҿыцтәи аҳаҭәеи роуп. 16-тәи ашықәс азыҳәан аплан иамаз Риҵеи Афони апещереи 80 миллион финансовая помощь аҵкьыс еиҳаны иҟарҵеит, 96 миллион ҳарҭеит. Абри афинанс помощь ыҟамызҭгьы, ҳбиуџьетгьы даараӡа иагхон, абыржәтәи аамҭа, абри ҩышықәса рыла иҟаҳҵаз аиҳарак абри дара рԥаралоуп. Сара ихызгаз, Роман, атехникатә парк дырҿыцит, абульдозерқәа ҿыц ааргеит, егьи нас убри грейдер ыҟан, егьи нас абас ақыҭанхамҩа излацхрааша амашьынақәа еизганы иҟоуп апарк ҳәа ус здыруеит сара нас. Ақыҭаҿы амҩа аныҟарҵо аиҳарак ҳа ҳтехника аус ауеит. Абри ателехәаԥшра ицонаҵы иаҳҳәаз зегьы-зегьы ааидкыланы, адоход аганахьала ыҟоума, индикативтә план анрыдыркыло, ҽакала иазнеиуа, иаҳа ҽакала иԥхьаӡаны, арасход аганахьала афинанстә отдел аиҳабыра дҳадтәалоуп, еиӷьны ишшәасҳәара сыздырам. Апроблема шыҟоу здыруеит амедицина аганахьала, рбиуџьет иааиуа аԥара иацлар, уахьгьы афинансирование иацышәҵар шәылшон, медикаментқәа роума, егьиоума, есымша апроблема шәоума, иаздыруеит. Абарҭ рҩызцәа обиектқәа, апарк аума, Риҵатәи аҳаԥоума ирыбзоураны, алшара роуеит, арасход аганахьала астатиақәа шәара шәҵаауан, абри инеиуама аԥара ҳәаны, абри зегь роуа иадуҵар ауеит, аха адоход инаамҭоу имааир ауеит, егьырҭ поквартально рҭахуп. Аквартал анцалак ашьҭахь, нас инаганы ицахьоу аамҭа азыҳәан амедикамент рылаужьыргьы рҭахӡам, аамҭа цахьеит, ауаа рҽыхәышәтәра ус акәын ианырҭахыз. Убри азыҳәан иаҳҳәаз ауп уажә еилкааны, иалкааны егьи аҳәара иаԥсаӡам. Ибзиоуп, нас, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иара ҳдырраҭарагьы иазықәҵәаз аамҭа уажәшьҭа, нас, хыркәшарахь инеит, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Нас уажәы Гәдоуҭа араион абиуџьет ҳалацәажәазар, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҟны ҳарзааҭгыларц ҳҭахуп егьырҭ араионқәагьы. Ҳдырраҭара, нас, хыркәшо сара, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еиҭа ишәгәаласыршәарц сҭахуп иахьа Владимир Высоцки имшира шакәу, аҟыбаҩ ду злаз апоет абарҭ аамҭа уадаҩ аан, ауаҩы, нас, иажәа дацәшәартә даныҟаз аамҭан, хьаҳәа-ԥаҳәарада аиаша иҳәон: сара еснагь ауаа рзы абзиа збарц сҭахуп, рыцәгьара дара рхаҭақәагьы иаадырԥшуеит. Арҭ Высоцки иажәақәа даара удырхәыцуеит иахьагьы, иацгьы, уаҵәгьы. Уи иԥсы ҭазҭгьы иахьа 79 шықәса ихыҵуан, сара абри ала сажәа хсыркәшоит, абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп ҳахьаашәыԥхьаз. Бзиара шәымаз.